Yerza ass n larebɛa, 29 yebrir 2015, Mass Ḥusin Harun, uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, ar At Rgan, anda d-iwala uguren ideg ttidirent sebɛa texlijin neɣ les hameaux n taddart-agi i d-izgan di tamiwin ɛlayen n Ǧerǧer i yettabaɛen taɣiwant n Bugni Geɣran. Deg wemkan, asqamu n taddart d tidukla Tarwa n At Rgan rran-d lwelha uselway n l'APW Mass Ḥusin Harun d wid yettmettilen tinemhalin n lwilaya i yeddan yid-s akked yimɛawnen-ines ar waṭas n tlufa i yettrajun lemɛawna n ddewla akken ad frunt di taddart-agi-nni n At Rgan akken ad tuɣal xir n zik-nni d wass-a. Ad d-nesmekti kan, taddart n At Rgan tella d yiwet n tama ifi Iṛumyen semman-tt zone interdite deg useggas n 1957 di lgirra-nni. Iban d akken gar wazal n kter n 100 tlufa i jerden imezdaɣ akken ad d-ilint tifra-nsent ar zdat, llant tid i iɛejlen am tin icudden ar webrid ara iɛeddin ar tama n Bwira, d acu kan ilaq ad iḥaz lpark n Ǧerǧer neɣ le parc du Djurdjura. Nnan-ak c'est un problème financement. Après, par la suite, nnan-ak c'est un problème de sécurité. Par la suite, tura yennulfa-d le parc. Bon, comment justifier ? Ara nekkni kan i d le parc, neɣ partout d le parc ? Qala traverser l'autoroute, le parc de Qala, si ṭṭerf arma d ṭṭerf. Tura ma yella ala d nekkni d le parc, ad sfehmen belli d le parc, balak ad ɣelqen ula d abrid-agi, neɣ muqlen azaɣar. Ma yella mačči d le parc, ilaq ad naf la solution parce que c'est une source tagi, ad teẓrem belli imezdaɣ n dagi, ma yeldi ubrid-agi, ça y est, yekfa lḥif fell-aneɣ. Ma yeldi ubrid-agi, la région yakk les besoins que la ville. Abrid-agi, il est plus praticable que abrid-agi yurin ɛla. Ça fait la vision, le comité. Asenfar wis sin d win icudden ar wennar n waddal i d-izgan deg umkan-agi i d-tettwalim, i yeṭṭalab usqamu n taddart akken ad yuɣal d acomplexe sportif. Di tirzi-ines ɣer tama-agi-nni n tmurt n Leqbayel, Mass Ḥusin Harun ibedd ar kra n tlufa nniḍen am la cantine n yiwen uɣerbaz amezwaru, akked iɣni ar yiwen uxxam udawi neɣ l'unité de soins u mazal ur tkemmel ara, ur teftiḥ ara, akked la poste i yettwaɣelqen anda imezdaɣ ṭṭalaben akken ad tefteḥ. Nesteqsa-d Mass Ḥusin Harun ɣef tirza-agi-ines ɣer At Rgan, ad s-id-nsel. Azul fell-awen. Tamezwarut, rriɣ-d i leɛraḍa le comité de village n At Rgan akked les associations. Aṭas ayagi ma ssaramen ad d-aseɣ. U nruḥ-d nuɣal yerra-yaneɣ udfel, c'est normal, anda kan la dagi deg udrar. Tamezwarut, ccbaḥa n At Rgan ulac-itt anda nniḍen. Taddart tṣeggem, tewzen. Ɣas llan kra n, yeɛni, lecɣal ixuṣṣen, lumeɛna zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi zdat la télévision BRTV, belli At Rgan aṭas n tuddar yifen, axaṭer abrid almi dagi iṣeggem, trisiti tella, aman atan llan, ayen ixuṣṣen nusa-d i wakken ad ten-nɛawen. Wwin-d le problème, la poste, atan on s'est engagé i wakken ad sen-d-nefk iṣurdiyen s wayes ad ṣeggmen, wa nmuqel amek ad tt-llin ussan-agi kan. Wwin-d abrid i yeffɣen syagi ar At Yiran, la commune n At Bubadu. Ad nwali akken akked la commune n At Bubadu amek ad nesdukkel lǧehd-nneɣ akken ad yeffeɣ. Wwin-d abrid ay yeffɣen ar Tubiret, abrid meqqren ay traversin le parc du Djurdjura. Nenna-yas nekkni aql-aɣ ad ken-nɛawen en tant qu'APW, u nexdem-itt déjà, gimi xaṭer nura i le ministre du tourisme, nura i le parc national du Djurdjura, axaṭer abrid-agi iwulem mliḥ, il va désenclaver la région. Donc nenna-yas aql-aɣ akked-wen. On s'est engagé pour un terrain, un stade, dagi sɛan un stade. On s'est engagé wakken ad sen-d-nefk ttawil, les moyens, akken ad sɛun un stade iṣeggmen, yesɛun le tartan, iẓerben, ad ixdem akken ilaq. Tura aql-aɣ nesɛeddi ciṭ u nejmeɛ akked-sen i wakken ad ɣ-d-seqsin ad ten-njaweb, u ad nuɣal di lehna. Mais zemreɣ ad iniɣ belli d taddart yessefraḥen, ils sont organisés, le comité de village iṣeggem. Voilà, donc les autorités locales, ama d lmir, ama d nekkni, ama neqsed i wakken ad nmuqel s tiṭ iṣeggmen ar lǧiha-agi n At Rgan. Ɛla ḥsab aseqqamu n taddart, tama-agi n At Rgan tesɛa azal n 4500 imezdaɣ. Tagemmunt d yiwet n texlijin-ines i d-izgan ɣef leɛli n 1154 lmitrat. Taddart n At Rgan tuklal ad d-ilin u ad ɛeddin iberdan ɣur-s akken ɣas ccbaḥa ad tawin dima idɣaɣen-is, meɛna ad d-glun diɣen s lɣella imesdurar-is. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.